Yan na. Idol, sa dulo idol. Oh, napakarami yan. Wow. Ayun na. Oh. Surbal mo idol. Pasawin sa butas. Sa bulsa. Ano? Grabe oh. Panalo. Napakarami. Oh! Grabe. Doon. Doon sa gilid. Grabe. Doon sa taas, tumintog doon. Grabe. Panalo. Oh. Wow. Grabe doon. Surte. Jackpot na. Grabe man. Malalaki. Laki nito idol. Perfect idol. Surte mo. Laki oh. Matimingan mo sila. Dalawang palad. Lalaki oh. Grabe. Ayun oh. Natin lagayan. Idol. Laki. Ano? Grabe. Malaki. Walang kilo yan idol. Tig 1 kilo ang isa idol. Ilang piraso yan. Grabe. 30 kilos. Panalo. Sulit lang. Ano? Lapad nito. Malaki. Ayan, lapad. Yan doon, sugba. Grabe, laki. Panalo. Oh. Laki. Ito mga ano to. 2 kilo to. Panalo. Isa pa. Laki nito. Ay. Yan na, wala na. Panalo doon. Yung malalaki lang ang yung idol, yung malilit ay balik mo yan. Kaya nito. Halos lahat malalaki. Good size ano? Oh? Good size. Panalo.